Pemirsa, pelaksanaan zakat fitrah di Masjid At-Taqwa, Jalan A Yani, Pal 4,5 Banjarmasin Timur meningkat dari tahun sebelumnya. Wayahini hampir 80% rata-rata warga yang melakukan zakat mal maupun zakat fitrah adalah dari luar kawasan Banjarmasin, sedangkan sisanya merupakan warga di sekitar masjid. Pelaksanaan zakat fitrah di Masjid At-Taqwa, Jalan A Yani, Pal 4,5 Banjarmasin Timur meningkat dari tahun sebelumnya. Hampir 80% rata-rata warga nang melakukan zakat mal maupun zakat fitrah adalah dari luar kawasan Banjarmasin, sedangkan sisanya merupakan warga di sekitar masjid. Dikarenakan Masjid At-Taqwa Banjarmasin ini terletak di pusat kota wan menjadi salah satu tempat ibadah nang menjadi tempat persinggahan dari berbagai daerah nang ingin mudik keluar kota. Demikian dipadahkan salah seorang panitia zakat fitrah Masjid At-Taqwa Banjarmasin, Padli Rahman, wayah takuni Prima TV kamarian Minggu, 1 Mei 2022. Menurut Padli Rahman, di Ramadan 1443 Hijriah ini, warga nang berzakat mal hingga ratusan ribu rupiah nang nantinya akan dibagikan kepada warga nang berhak menerimanya sesuai dengan data dari RT-RT nang berada di kawasan masjid. Sedangkan untuk pembagian bon zakat fitrah bagi warga kurang mampu akan disediakan sekitar 800-an. Bagi warga nang mendapat bon, maka bisa langsung mengambil baras ke Masjid At-Taqwa Banjarmasin ini. Padli Rahman pun merasa bersyukur lantaran tahun ini Masjid At-Taqwa bisa kembali menyalurkan lebih banyak zakat kepada warga kurang mampu. Pengelolaannya dan juga dari donaturnya itu kemarin itu sudah ada dari donatur yang menyumbangkan zakat malnya 100 juta. Jadi untuk apa, untuk pembagiannya sudah bisa di apa, direncanakan untuk pembagiannya nanti. Sedangkan untuk tahun ini kemungkinan Masjid Besar At-Taqwa Banjarmasin itu lebih banyak di lingkungan masjid sini hanya membagikan zakat fitrah berupa beras. Sedangkan untuk uang kebanyakannya nanti di-drop ke RT-RT. Kebanyakan. Jadi ada perbedaan dengan tahun yang lalu. Rencana tahun ini. Perbedaannya di tahun yang lalu berupa? Kalau tahun dulu biasanya yang diterimakannya, yang kami terima itu bisa dengan beras dan juga dengan uang. Dan dibagikannya pun kebanyakannya itu beras sama uang juga dikembalikan pembagiannya. Jadi untuk tahun ini kebanyakan, lebih banyak berasnya yang dibagikan. Oke. Soalnya uangnya nanti diserahkan ke setiap RT di lingkungan Masjid Besar At-Taqwa. Padli Rahman menambahkan, untuk mempermudah warga yang ingin melakukan zakat fitrah, maka pengurus Masjid At-Taqwa Banjarmasin bekerja sama dengan penjual baras nang diminta untuk berjualan di halaman masjid sebagai upaya mempermudah warga yang ingin berfitrah, khususnya bagi warga yang melakukan perjalanan jauh wan kada sempat untuk mempersiapkan zakat fitrahnya.